Jawjawai tu sa kajam naman na makaitina na sulibat. Saka tu sa kajam naman na urja supui na kai no atsamas. Imazai to atau chikiri ni marku. Imazai to tiro akayan. Imazai to ita karan pacutapuru katu dusa karan. 马可福音3章1节到12节。Di Yesu mumala sematwa kakadihayan. Au izwa za ualai izwa. Marunai lima tail. Mano azwa izwa atsaw-tsaw. Juruvu salinga to semam pasariu te Yesu. Sa puuzul patsung tuki uri papenangwa tuazwa pusa ituan na caw-caw tuazwa ka si sekezan na adaw ki kemuda aivu ni Yesu azwa caw-caw marunaya lima gacalu sa taayavu ayayin. Au kiwada uta teya maju no si sekezan na adaw azwa pasling katwa pasalapai azwa papenangwa katwa amci toa caw-caw tainua ta sejalep toa ta sinang kakudan ayayin. Mano ini ka temevra dia maju. Limetseng ti Yesu saka tarimuza warava setwa kudusuran noa varung nia maju wa ini ka uri kiranda. Au patsung palaringul-ringul daya maju. Sana ibu tuazwa pusa ituan na caw-caw. Keceketsu asu lima ayayin. Mano ka keceketsen secikir anga kina lima-liman. Pai, wai kazwa parisaya caw-caw. Sa pakirimu majavar kata zua kirareng te hili caw-caw. Akita kudai sata eci ti Yesu ayaya. Pai, wai ke ti Yesu katwa sara-sara jeni maju pasa lavyaving toa lavek i Galilaya. Au kiciur caya maju turovu rava sa caw-caw. Pinus Galilean, pinus Yudanan. As Yerusalem pinus itumai kemasi tezwa ipana i Yuridan katwa na kemasi zwa ipasa inalan i tirai katwa sitong turuvu arawaca na ramanda toa patara kinudan ni Yesu sa setaya maju. Pada zekat ti Yesu toa sara-sara ni maju. Paliade tu tanuaken barkol. Ula ini kakena maujing tu sa turuvu na maupu-upu aya. Aya toa na papenangwa anga toa turuvu sa itu-itu. Au manasika marka sa itu-itu mapolat. Ki iji-ijingan na uri kijaja secaya maju. Au marka kini cengan no akuma. Kapasung te Yesu kemubung i te ayaw te maju. Sa taw-taw maya tutsu. Ada kesung no cemas ayaya. Pai, pinaki papauringa warawat te maju ni Yesu
mayangata pakalakelang tua patara tiaken ayain aicu kainua cemat sa tutsua kadam-daman asini pupatarvan辨明基督是主的身份。当耶稣开始了传道生活，不论是医治的行动、赦免的宣告，或在安息日的神迹，他的言行都挑战了当时人们对信仰的既有认识，特别是被认为最了解信仰、最能辨识弥赛亚的法利赛人，更是备受挑战。今天的经文描述，在安息日，耶稣在会堂里治好一位手枯萎的病人。那些法利赛人从会堂出来，立刻和原本彼此敌对的希律党人商量怎样对付耶稣，要杀害他。他们否认眼前这位超出自己所能认识的耶稣，耶稣是先知预言中的弥赛亚，甚至想以计谋杀害耶稣，这都显出他们的无知和骄傲。反观那些被污灵附身的人，就是一般人无法理解，认为是超自然的邪恶者，却匍匐在耶稣面前喊说：“你是上帝的儿子。”这两者的对比让你想到什么？在上帝创造的天地万物之间，存在着我们穷尽一生都认识不完的事物。在信仰的历史脉络中，遵循真理的方向比遵守规范的方式重要。在各样关系中认识基督的救恩，认识信仰的群体，都是一种对未知信仰的认识，有时又可称为信仰见证或神圣经验。就像耶稣的赦免和医治临到瘫痪病人时，让身旁的见证者都很惊奇，并为此颂赞上帝说：“我们从来没有见过这样的事。”醒来呀，都错个jaman-jaman。Sakatutswa sinana puru imazai tua tapuru katu ita karan. Au amarka kini sangai noa akuma kapatsung te Yesu kemubung i te ayaw te yamaju sa tauta wa maya tutsu ala kesung noa cemas ayaya aicu kai noa cemas. Saka aicu sini poputarwan dan tintu soka jaman-jaman Latina kemelang ilarai apatsun to mana kinamatainuan nuata cemas ati Yesu tayaw saka na kilaruan ti na sumupu tutsa ka jaman-jaman Latina na kemelang mana kaulidan na cemas mana izwa kasizwan to mana kiliva ke nuata cemas saka Latina na Kilaruai Latinana kemelang 辨明基督是主的身份，醒来都错个jaman-jaman tanu jen。Satu cua sini pagi ini menemui tanu jen。身为基督徒，我希望自己的身份怎样被认识。醒来tanu jen都错个jaman-jaman aruja kigaloi na kinumnem saka Latinana gemalo kinumnem ayakana pasemarau。Saka kainuri， 主耶稣，感谢你道成肉身来到世上，是给我们正确的信仰。愿你开我的心，使我更深认识你。Temas, mali-mali, masang caw-cawsun, masih mazay kacawan, sana makayaman na mapasaidin. So pinabihan naman, tama na, Urinama kema na mapasailing. Ayatoa na matsay sunimazay yujika masana pasaryo-saryo mavalod at taribabaw. Saka laso pinavemen to na mapasaitan na mapauli da saruan. Laso chinirat ay chuan niya varong saka na may kamana na
takamelang saka nama kaya manana paalay tiyan sunan niya samas. Malimali aso picture, malimali aso lumaka tiyan omen saka nama kaya manana penaulidan anak ipaparangan akamasaruan tiyan sunan niya samas yakana inuli. Malimali ayakana inuli pakatasungan di Yesu Kristo. Amen. Malimali itu so kajam naman na makaitina namin sa salam. Kilaroy to mana pajaja no tia samat. Saka no izo ini kana malungwa ako sini aivwa kamatsresana lamana na pajaja nga mapulat ayakana pasamaraw. Saka malimali latina na sudiva tutso ata ini adavan taja pingan